Inilah kisah matinya burung Pak Kiai yang pandai berzikir. Dalam kesehariannya, burung beo itu selalu mengucapkan kalimat tauhid. Suatu hari, Pak Kiai melihat burung kesayangannya itu diterkam kucing dan tak dapat diselamatkannya. Semenjak itu setiap hari Pak Kiai terlihat murung. Melihat hal itu para santri mengunjunginya dan berkata, Pak Kiai izinkan kami membeli burung beo yang baru agar Pak Kiai tidak terus-menerus bersedih hati. Lalu sang Kiai menjawab, anak-anakku aku bersedih bukan karena matinya burung. Yang aku sedihkan adalah isyarat yang diberikan Allah lewat matinya burung itu. Burung itu setiap harinya selalu senang berzikir. Akan tetapi aku telah melihatnya sendiri bagaimana saat dia sakaratul maut, dia hanya bisa merintih kesakitan. Aku takut nasibku sama seperti burung itu tak dapat menahan perihnya sakaratul maut lalu bukan zikir yang aku ucapkan di detik kematianku.